Айивулан гьуьрметдиз къани я, Айивулан мисалдикай мани я, Айивулан гьуьрметдиз къани я. Стхадикай вичин гатӀан сив хьурай, вун кьадарин вун рушарин кӀив хьурай. Стхадикай вичин гатӀан сив хьурай. Къардашов Фаикь Къардашан хва 1960 лагьай йисан июнь вацран 15-даз КцӀар райондин Эчехуьре дидедиз хьанва. 1977 лагьай йисуз КцӀар шегьердин 3 нумрадин мектеб акьалтӀарна, культурадин кӀвале кӀвалахдал акъвазна. ГьакӀни КцӀарин халкьдин театрда актёрвална. 1978, 1980 лагьай йисара Мажаристанда аскервал авурдай ахпа, Дербент шегьердин музыкадин мектеб акьалтӀарайдалай кьулухъ КцӀарин аялрин музыкадин мектебда кӀвалахна. Къайи булах тӀвар алай вокал-инструментал ансамбль туькӀуьрна, адаз регьбервалзава. 2000 лагьай йисалай КцӀарин культурадин кӀвализ, 2011 лагьай йисалай КцӀарин девлетдин лезги драмтеатрдиз директорвалзава. 150-далай пара манийрин автор я. Демерин, мехъерин абур тир манийрихъ галаз Рамиз Кусарчайлидин шиира Азербайжан байрагъи тӀвар алай шиирдиз композиция кхьенва. 2018 лагьай йисан май вацран 27-даз республикадин Президентдин фармандалди Фаикь Къардашоваз Азербайжан Республикадин лайих кӀвалахдар тӀвар ганва. Хизанда са хвани са руш чӀехи хьанва. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман Къайи булах, Шира Къайи булах ансамблдин регьбер, композитор, КцӀар лезги девлет драмтеатрдин директор Фаикь Къардашов я. Фаикь муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Пара кьван сагърай, Камран муаллим, куьн атунихъ пара шад я чун, вучиз лагьайтӀа куьн ахьтин са стха, ахьтин са юлдаш я хьи, и чи халкьдин медениятдиз фикир гузва, халкьдин къайгъуйра амукьда, ихьтин гьинал ятӀани агъузуьвал авай са муайян кӀвалахар квез кӀанда хьи вилик фирай, халкь вилик фирай ва чи хару сенятри, кьилди театрри, медениятри вирида инкишафрай. Чунни гьамиша ихьтин кӀвалахрал алай инсанар я, вахтара манияр кхьенва чна, са вахтара гьабур тамамарнавайди я. Ахпа гила акӀ хьанва хьи, чун ихьтин девлетдин кӀвалахал ала, девлетдин кӀвалахал алай чукуна, са тӀимил кьван вахт жезва хьи, тӀимил жезва вахтара, манийриз пара фикир хгуз жезвач, театрра сегьнейра туна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа и театрни чи хару сенятри, чи медениятдин са сагьа я, имни вилик тухвана кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа, Камран муаллим, куьн хьтин инсанри, чун хьтин инсанри ва маса ихьтин агалкьунар авай инсанри и сагьаяр вилик тухвана кӀанзавайди я. Фаикь муаллим, сад лагьай нубатда заз хабар кьаз кӀанзава, Къайи булахдин гьалар гьикӀ я? Къайи булахдин гьалар акӀ я хьи, Къайи булах мукьвара Къайи булахдин 30 йис жезва. Ай, сагъ. И ансамбль вич паркуна, идан бине паркуна яратмиш хьанвайди. Рагьметлу Хамет муаллим кьиле аваз, и ансамблдиз чӀехивална, идаз рехъ гана, им вилик фу патакай пара къайгъуда амукьнавай инсанрикай садни Хамет Мурадов я. Има лугьун лазим я, вучиз лагьайтӀа бязи инсанри лугьузвач. Къайи булахдин исятда авай вазият пара гуьзел, пара хуш я, еке агалкьунар ава. Бес са йис кьван я мехъерар авач. Бес абур куьне гьикӀ кьил хуьзва? Мехъерар авачтӀани, ана инсанрикай, ана членар музыкальный мектебда кӀвалахзава, девлетдин мааш къачузва, чи идарада кӀвалахзава, абур муайян чкайра кӀвалахзава, абуру чпин аилаяр хуьзва, четинвилер аватӀани, и патахъ ибуруз Аллагьди. И арада эхир вахтара кхьенвай цӀийи манияр авазвани? Авазва. Са 10 кьван мани алатай йисуз за кхьена. Фадлай кхьизвачир, пандемия башламишайла вахт кхьена заз. КьилдикӀ атана залда ацукьна, дуьз лагьайтӀа, са 10 кьван мани кхьена. И манийрикай. Акъатнани абур эфирдиз? Ава, эфирдиз ганва за. Авазва. Ахпа садни за, квез чизва хьи, малум себебриз сентябрда еке са дава башламишна Къарабагъда, кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибе. Гьа береда чун театрдин инсанар яз, гьана чна и жи мугьарибедикай, жи и женгиникай чна манияр кхьена. Гьабур исятда лентериз къачунва чна, мукьвара театрар тадамаз чна гьа манийрикай пара кьван эсерар истифада ийида. Лап хъсан, пара хъсан. Гила чна ихьтин меслят ийида. Ма куьн кӀвекӀвед лагьай виридаз гьа Къайи булахдин регьбер хьиз чир хьанвайди я. Ну, къенин юкъуз атана акӀ хьанва хьи, къисмет хьанва хьи, куьн КцӀар лезги девлет драм театрдин директор язава. И жи театрдин гьалар гьикӀ я? Валлагь, чи театр, малум я квез хьи, 1992 лагьай йисуз девлет статус къачунвайди я. 3 лагьай июлдиз президентдин фермандалди арадиз атанва. Арадиз атанва. 1993 лагьай йисузни Эзоп тамашадал кьил кутуна театрди вичин кӀвалах тухванва. Абур чаз чизва. Къенин гьалар гьикӀ я лугьуз за? Къенин гьалар юксек севияда. Вучиз лагьайтӀа, и 10 йисан муьддетда, 10 йис театрда, эхиримжи 10 йис завай лугьуз жеда хьи, театрар Москвада хьанва, Кьасумхуьре, Дербентда, Бакуда фестивалра, Хачмаз, Шабран, Сезан, Къуба, и районра пара чкайра театрар чна къалурнава. Агалкьунар квез авазва, хабар авазва. Гзаф кьадар агалкьунар. Гьихьтин проблемаяр ава квез? Проблема акӀ я хьи, проблема авачиз са чкани авач. Са гафни авачиз. Виридаз проблемаяр ава. Авачир проблемаяр авазва, бинадин проблема я еке. Виридалай чӀехиди. Виридалай чӀехиди бинадин проблема я. Ам чна алатай йисузни и месэладал чна чалай еке хкажнава месэла. Хкажнава, чаз гаф ганва, 2024 лагьай йисуз эцигда лагьана. Чка къалурнавани эцигда? Гьелелиг ва гафар физва, чӀалар физва, кӀвалахар физва. Гьар гьал заз чиз са вахтара. Зун рикӀел алама, Фаик муаллим, заз чиз чун рикӀел алама, Эбуьлфез Къараев жи и министр тир береда, 2014 лагьай йисуз, и Дагъустандин чӀехиди Абдулатипов Бакудиз атай береда, ада гьанал са ихьтин гаф лагьанай, лагьана хьи, чна лагьана, Дербентда авай театрни туькӀуьр хъийида лагьана, Бакудани лагьана, лезги театр эцигин патал гьахьтин са ихтилат авунда. Гьадан эхир гьикӀ хьанатӀа, яраб Аллагь. Абдулатипов Бакуда авай береда. Эбуьлфез Къараева лагьайди и гаф. Хьи Бакуда театр эцигда лагьана, театр бина эцигда лагьана лезгийриз. Валлагь, заз ам авач. Ам и сайтара авазва гьа ихтилат. Яни, чаз хабар авач, яни? Чаз хабар авач. И жи театрдин, завай хьайитӀа, пун кутунвайди я 1905 лагьай йисуз, алатай асирдин вад лагьай йисуз, Бакуда, Сураханда, Идрис Шамхалова, гьана бес гьана Сураханда Буржали, ахпанизда Периханум къалурнавайди ма. Ахпанизда гьа театр хъфеналда Ахцегьиз. Ахцегьиз хъфена, Ахцегьан Дербентдиз хъфена, гьа театр хьана. И чун къенин юкъуз авай и театрдин пун, завай хьайитӀа, Забит муаллимдин девирда, адаз икӀ лугьузва, халкьдин театр хьиз кьил кутунвайди. Халкьдин театрдикай ахпанизда девлет театр авуна. Завай гьакӀ тушни? Я, и халкьдин театрни 1960 лагьай, 62 лагьай, 63 лагьай йисариз и арада чи меденият кӀвале ганвайди я. Яни халкь театрдин функция вуч я лугьун? За жува кӀвалахнавайди халкь театрда. Ана жезвайди кьве штат лугьун, са режиссёр, са ихьтин тешкилатчи, яни вуч я. Ва муькуь актёрар кӀватӀзавайди я. фена театрар гана, гьа къазанж къачуна, гьабуруз мааш гузвай тир. За жува Къардашова са вахтунда мектебда кӀелдай береда, и халкь театрда чун къуьруьгнавайди, ролар гваз. Зун рикӀел алама хьи, Бакуда актёрар кӀвале Несибе Зейналов, Гьажибаба Багъирован галаз, зун, рагьметлу Хамет муаллим, Периханум, жи КцӀарви актриса, Нура Элимова, Пери Гьабибуллаева, Регьимхан Къараханов, вужар лугьузва заз квез мад, и Эльфеддин, жи Эльфеддин Ибрагьимов, маса Фируддин Эскер, ихьтин гадайрихъ чи гъвечӀи-гъвечӀи лезги тамашаяр гана Бакуда, фестивалра хьанвайди. Ахпа ахьтин вахт хьана хьи, инкишафна и театрди, халкь театрдиз марагъ пара хьана, вилик кьиле галай инсанри лагьана хьи, чаз театр лазим я. Девлетдини и гафар хуш кьабулна, 1992 лагьай йисуз чаз девлет статус авай театр хьана. Лап хъсан хьана. Фарман, эгер гьикьван кӀвалахдар ава квез театрда? 65 затӀ кӀвалахзава. ЧӀехи коллектив я ман. Заз чизва хьи, и театрда сифте сад лагьай и театр гудамаз 85 яни, 90 яни штат авай тир. Де, муайян девир театр директорар са вахтара дегиш хьана фад-фад, муайян девирар хьана ина, ихьтин, яни за къинамишзавач, абур жи чӀехибур я, абуру чаз и театр ганва, театрда азиятар чӀугунва, са арада ихьтин бушвал хьана театрда. Гьа береда вилик кьиле галай эсерар тунач, кисмикьа гьерж-мерж хьана. Фагьум, са шей квез лугьун, театрда къенин юкъуз и театрдин вичин тагьсил авай актёрар авазвани? Ваъ. Авач. Садни. Са инсанни, заз квез лугьун, и театрда сирф и режиссёрвал галай, актёрвал къачунвай кас авач. Садни авач. Амма абур я. Куьне и месэла республикадин кьиле авайбурун вилик хкажнавани? Хкажнава. Гьабуру чаз лугьузва хьи, вуж къвез кӀанзава лагьа, чна кьабул ийин, чна куьмек ийин. Марагъ хьана, за кӀелда лагьана, вилик акъатна, гъил хуруз яна ийидай кас. Фагьум, заз са шей чизва хьи, 1960 лагьай йисара, 60, 64 лагьай йисара Бакуда Рза Тагьмасибан регьбервилик кваз театральный институтда лезги группа хьанва. Са 20 касдин. Гьабур вири Дагъустандай гъана Бакудиз, гьабуруз гьана амукьдай чка гана, гьабур гьана 4 йисуз кӀелна, театрдин образование хгана, абур рахкурнава. Гьабур арада гьа чӀавуз авайди Рзабала Агъабалаев, Айдунбег Камилов, Гьабибулла Менсуров, Фатагь Къурбанов, Эдуард Багишев, ибур вири гьа 4 йисуз Бакуда кӀелна, хъфена Дагъустанда лезги медениятдал машгъул хьанвай инсанар я. Ахпа цуьгъвена мад са хейлин вахт алатайдалай кьулухъ, 1968 лагьай ва 1972 лагьай йисара мад 4 йисуз мад са группа хтанва гьана Бакудиз. Гьабурун Бакуда 4 йисуз кӀелна, театрдин образование, режиссёрвал, актёрвал образование къачуна хъфена. Гьабур арада Дербентдин театрдин режиссёр, директор хьи Мирзабег Мирзабегов, гьана актёр Агъахан Агъаханов, гьахьтин актёрар акъатна кьвед лагьай группада. Гьа кьве группа хьана, гьана куьтягь хьана. Хъсан жедачни хьи, гьахьтин са группа туькӀуьрайтӀа, пуд лагьай группа. Ва и КцӀарин театрда, кцӀарвийрикай, абур вири Дагъустандай атанвайбур тир, кцӀарвийрикай са 20 кас тухвана, гьабур гьахьтин са группа авуна, и лезги театрдиз актёрар гьазурайтӀа, режиссёрар гьазурайтӀа. Жезвайди, вучиз жедач кьван? Гьахьтин фикирар авай, исятда замана дегиш хьанва. Эвел тир. За, валлагь, и чи театрда исятда ахьтин агалкьунар авай гадаяр ава, жегьил гадаяр, рушар, бажарагълу, Бакудай атай и чи театрдиз тамашиз къвезвай, килигиз тамашиз атайбуру Амма къимет гузвайбур авазва. Пара къимет гузва. Я институтарни гила маса жуьре хьана, а формада я маса гъавурда акьазва. Им чараз группа ийиз жезва ман, гьахьтин пам авазва ман, вучтин практика авазва, хьанва акӀ. Хьанва, хьанва. ГьакӀ хьайила и месэла хкажна, месела, чи гьа цӀи адан министрдин вилик, ихьтин са группа туькӀуьрайтӀа, пара аяр жеда. Гьабуру гьана гьам кӀелни ийида, гьана гьабуру гьа чӀавуз практикани жеда. Практикани жеда. Гьабуру гьа чӀавуз гьана Жафер Жаббарлидин эсерар лезги чӀалал эцигнава, гьа институтда кӀелдай берда. Зун адахъ галаз вучтин, Рзабала Агъабалаев галаз ихтилатар авай берда, гьадаз гьана шикилар къалурна, чпи эцигай абурун, лезги чӀалал эцигай эсеррин. Гьахьтин са кӀвалах туькӀуьрайтӀа, пара хъсан жезвайди. На дуьз лугьузва, гьахьтин са инал гьа фикир за садра Бакудиз фейила, и жи театр сектор ава. Гьана чаз и килигзавай, чаз и абур къарарар гузвай инсанри, за абурун вилик хкажда кӀвалах. Пара хъсан жеда. Вучиз лагьайтӀа, пара хъсан фикир я им, им хкаж тавуна жедач. Вучиз лагьайтӀа чаз гележегда гьа къе чна кӀвалахзава, ни ятӀа кӀвалахзава, ва къе чаз идан куьгь кӀанзава. Ида чаз жегьил композиторар, хъсан режиссёрар, актёрар кӀанзава. Са тек актёрар туш хьи театр. Тек са актёр хьанвайди идаз пекерзавайди кӀанзава, идаз музыка кхьидайди кӀанзава, идаз къурулуш гудайбурни кӀанзава, идаз тертибат пара авайди, идаз афишаяр акъуддайбур кӀанзава, сегьнеяр чӀугвадайбур кӀанзава, декораторар кӀанзава, идаз унугре, и театрда инсанар пара авайди я. Вири инсанар санал кӀвалахна, са тамаша кьилиз акъудзава вири. И ихтилат, и ама пара хъсан я, им за, лап хъсан. Бакудиз фейила, чи ихьтин кьилин тешкилатриз за ама куь тӀварунай, чи тӀварунай лугьуда. Фаик муаллим, пара хъсан. Са йис кьван я за вахъ хьайитӀа театрда кӀвалах тийизма. Ахпани за и программада гила, Аллагьди рехъ гайитӀа, са арадилай гатфарилай гатуз мукьва ахъайда, вакцинациярни вири физва, вириз вакцинаяр ягъазва, хестевал Аллагьди чалай муьжуьзва. ЦӀи вуч ава программада, вуч гьазурзава куьне? Гьихьтин абур эсерар? Пандемия авай девирда чаз Идрис Шамхалован Пери ханум авай тир, Жафер Жаббарлидин Айдин авай тир, Шагь Исмаил еке са эсер гвай тир чав адан, Агъалар Идрисогълудин, Мирзе Фетали Ахундзадедин Ленкеран ханум везир ва и тамашаяр гвай тир. АкӀ хьана хьи, садлагьана и тӀугъ лугьун чна, и азар атана дуьньядин винел, театрар пандемия лагьана акъвазнава. Абурукай кьве эсер, Жафер Жаббарлидин Айдин эсерди, пьесани. И Пери ханум икӀа гьазур жез тӀимил амай тир, акъвазнава. Чна и мукьвара, пандемия ахъа хьайила, чна а эсерар вири кьилиз акъуд хъийида, вучиз лагьайтӀа ам кӀанзаватӀа, авуна кӀанзаватӀа, ам вацалан жи хиве авайди, ам чна хъувуна кӀанзава. Фаик муаллим, алай чӀаван и драматургри кхьенвай эсеррикай программадик квазвани? Квазва. ЦӀи эсер икӀ кхьена чна. И йисуз, хабар чаз малум себебрай, чиз сентябрдиз дяве башламишна. И дявени ахьтин дяве хьана хьи, кьвед лагьай Къарабагъ дяве хьана, ина Азербайжанда, чи республикада вири бөлгейра инсанри иштиракна, женгина, шегьид хьайиди хьана, къази хьана, има еке са, ихьтин са мугьарибе башламишна. Чазни ина адахъ, Яргундалай жи ватандин са кьегьал авай, тӀвар-ван авай Чингиз Къурбанов лугьуда. Милли къагьриман. Милли къагьриман Азербайжандин, чи уьлкведин чӀехи президентди идаз милли къагьриман тӀвар ганва. Гьадан са эсер гваз чав исятда. Гьадан эсер ва гьадакай кхьенвай эсер. Гьадакай кхьенвай, тӀвар Чингиз. Опера я, кьве гьисседи, частуни опера я. Ни кхьенва? Абдуллагь Къурбанди кхьенва вич эсер, Абдуллагь Къурбанди. Вири кӀвалахар, Куьне гила гьам лезги чӀалал къуьрни эцигдани, тахьайтӀа азербайжан чӀалал эцигдани? Идаз килигиз къвервал Бакуда, садни, ама Решадет, и мугьарибедикай я ама. Чингиз Къурбанов, адаз Лелетепеда хьанвай Апрель дегьуьшрикай я. Има и къенин къан дегьуьшрикай. И кьве эсерни чна гъиле кьазва и пандемия куьтягь хьун галаз. Фаик муаллим, Азербайжанда 30-далай виниз девлет театрар ава, девлет. Ибур арада пуд театр ава маса чӀалал алай. Сад Рус девлет драмтеатр я. Сад Къах-гуьржуь девлет драмтеатр я. Садни КцӀар лезги девлет драмтеатр я. Амай театрар вири азербайжан чӀалал я. ГьакӀ хьайила и лезги девлет драмтеатрдиз ганвай вахтунда азербайжан чӀалал эсерар эцигайла пара жезвачни, им чна и менфят чна лезги чӀалал пара къачуртӀа хъсан тушни? Я, дуьз я. Я, чун Азербайжанда яшамишзавай лезгияр я. И Жафер Жаббарлудин, месела, чун гьа Алмаз эсер или вуч эцигиз кӀанзавай эсер, гьам элкъуьрна лезги чӀалал, лезги чӀалал эцигай жезмай гьа, за лагьай къенин и Бакуда кӀелайбуру гьакӀ, гьабуру гьакӀ авунвайди. Месела, чун гьа адан вучтин Уьзеир Гьажибееван эсерар, Olmasın, bu olsun, Аршин малим, гьабуру элкъуьрна лезги чӀалал эцигнава, Дербент театрдин эцигнава, Цуьнен эцигнава, за тамашна, за чизва, Аршин малиман эцигнава за. И Цуьне лугьузвай и эсерарни лезги чӀалал элкъуьрна эцигайтӀа хъсан тушни, Фаик муаллим? Камран муаллим, дуьз я, зун рази я. Амма за икӀ фикирзава хьи, вучиз лагьайтӀа дидед чӀал чи лезги чӀал я. Девлет чӀал азербайжан чӀал я. Чун и девлет, ана яшамишзава. Ибур къе и патриот эсерар я ман, ибур мугьарибедикай я. Зун рази я, гьа мугьарибедикай лезги чӀалал хьайила пис жедани кьван? Чна икӀ ийизва хьи, ана бязи макъамар ава сегьнейра. Месела, Чингизан стха Бейдуллагь ава. Образар. Ибур факт, Бейдуллагь зат сагъ я. Бейдуллагь лугьузвай чка, месела, Бейдуллагьни къвезва, чна акӀ къурмишзава хьи, и атай мугьманарни къвезва ман, и мугьманризни са пата гьуьрмет хьи, ибур гъавурда кьадайвал. Садни, Камран муаллим, сад и девлет чӀал хьайила, им ида опера кхьена кӀанзава, идаз еке музыкаяр кӀанзава. Ахпани хьиз за ваз лугьун, вири гъавурда кьадай чӀал, им ресми тедбир хьиз ийизва чна ман, гъавурда кьазвай, им чна пара чкайра аялриз къалурзавач хьи, бели, фикирар ава хьи, мектебар къакъал, мектебризни къалура, им чи сад лагьай вилик галай везифа я. Жаванар, генж несил чна и патриот, ватанпервер гьазурун гележегда, республикада ихьтин кӀвалахар кӀеле физва. Амма ихьтин эсерар ава хьи, ибур муьтлакъ чна девлет чӀалал къалурна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа пака и эсеррикай фестивалар жезва Бакуда. Я, Фаик муаллим, хъсан жедачни хьи, гьа и девлет чӀалал къалурна кӀанзавай эсер КцӀар девлет драмтеатрда ва, месела, чун гьа Бакуда авай театрда эциграй ман? КцӀар театр лезги девлет драмтеатр я, ина лезги чӀалал эциграй. Вучиз лагьайтӀа чаз авайди сад я ман, 30-даз къарши сад я авайди. Я. Инал азербайжан чӀалал эцигун лезги актёрдиз гьам лезги чӀалал, зун рази я. Лезги актёрдиз урус чӀални чир хьурай, азербайжан чӀални чир хьурай. Лезги актёр фена азербайжан театрда азербайжан чӀал къугъурай, рус театрда рус чӀал къугъурай. Атана лезги театрда лезги чӀал къугъурай ман, гьам хъсан я. Ну, лезги театрда къене инглис чӀалал эсерар эцигун хъсан туш хьи. За са гаф, я, месела, на лугьузва хьи, лезги чӀалал, месела, ада Мирзе Фетали Ахундзадеди, месела, Ленкеран хан везири эсер. Чна кӀелдай береда Мирзе Фетали Ахундов тир. Гила Ахундзаде я. Яни? Ресми Ахундзаде я. Чаз Ахундов. Чна туртӀа, мад сад ва хьи лезги чӀалал чун мешрибат хьуй, им марагълу я. Не къе чна, къе чна чӀугуна, къе чна мешрибатдикай лезги чӀалал мейданда чӀугуна, ачух гьавада, йикъар сайтар жеда ман. Лезги чӀал манидихъ галаз, Сенем, абур лезги. Хьурай ман, лап хъсан я ман, гьакӀ хъсан я ман. Пара хъсан я. Амма ахьтин эсерар ава хьи, ибур чна переводнала, и девлет чӀалал къуьргала дагьа маналу акъатзава, дагьа аяр акъатзава, гъавурда кьадай акъат. Дуьз я, куьне буюрмишзавай адал зун рази я, вучиз лагьайтӀа тӀвар лезги театр я. Амма лезги театрда авай актёрдиз лезги чӀални, им дидед чӀал я, девлет чӀални чир хьана, рус чӀални чир хьана, инглис чӀал туртӀа вучиз кьван са шейни. Има халкьдин къенивал жезва. Зун рази я. Савадлувал жезва. Гьикьван чӀаларал пара эсерар туртӀа хъсан я. Амма зун квекай рази я. Я, муайян ахьтин вахтар жезва хьи, фад туна кӀанзава, къвезвайбур жезва, гъавурда кьабдикай чи нукьсанар жезва, за им хиве кьазва. Амма буйругъ я, гележегда чун чалишмишда. Чалишмишда. Лап хъсан, Фаик муаллим. Са амани вучтин хабар кьан хьи за квевай. Зун рикӀел алама, за чиз куь рикӀел аламатӀа, са чӀавара и клубдин къе чун авай чка меденият кӀвал я ман, тушни? Меденият кӀвал ава ман театр. Театр гьамиша гьина хьанайди ман завай хьайила. Гьамиша. Гьамиша гьина хьанайди. Сарда зун са вахтунда, ана, Забит муаллимдин девирда театр чна Ленин куьчеда лугьуда ман, амма ам халкь театр тир. Гьа, амма гьа халкь театр ман, девлет театр ина хьанайди ман. Ина машка. Зун рикӀел алама са чӀавуз и бинадин цлал ам алай тир, са кӀарасдикай туькӀуьрнавай хъсан, Забит Ризванован тӀварунихъ галай КцӀар девлет драмтеатр лагьана. Кьул алай тир са. Гьам вуч хьана? Суьлгьет чӀугунвай тир. Суьлгьет лугьуз са рессам авай тир театрда. Пара бажарагълу тир. Валлагь, гила завай кӀвалахрик акахьчиз зазни акурди ам алай тир. Яни? Зун театр директор турла ам амачир. Амачир. Регьимхан муаллим алай береда, залай кӀункӀве Регьимхан муаллим алай тир. 10 йисуз кӀвалахнада, алачиз гьам. Завай хьайитӀа, куьне икӀ фикирзава, и театр Забит муаллимдин тӀварцӀихъ хьайитӀа хъсан туш, вучиз лагьайтӀа пун кутунвай кас гьам я ман театрдин, КцӀарин театрдин, и театрдин. СтӀал кьилен гьа тӀварин авай тир. Гьа тӀварин авай тир, адаз драм эсерарни авазва, адаз кхьенвай, театрдиз кхьенвай, абурукай чна менфят къачуна ша. Я, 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 авай тир. Хкаж жезвачни гьа месэла 30 йисан юбилейдин вилик? Валлагь, гьа месэла, и зал гьа и месэла. А месэла хъсан, ам за вахъ хкаж жедай месэла. Яни? За ваз гаф гузва хьи, за даже, Кемран, за ваз тапарар тир, сад иниз курация атайла, за месэла хкаж жеда лагьана за, са кьве нефер хьайитӀани чакай ман, институтдик кутан, Ва ам четин я, и группа хъийин рагьат я. И зал гьа группа хъийин ихтилат авай, пара рагьат я ман. Заз и театр къене вичин къене, амма студия хъийиз кӀанзава, театр студия. ГьикӀ лугьузва ваз? Бажарагълу актёрар авачни? Гьабуру мектебра фена марагъ авай, театрдиз мейилли инсанар авачни, театр вилерай хъсан аквазва, заз театр кӀанда лугьузва. Макьулд хуьре хъсан театрдиз мукьва аялар ава, жегьилар ава хъсан. Эльвиназ хъсан жегьил аялар ава. Пара хъсан. Театрдиз пара марагъ ава. Пара гуьзел. За Эльвиназ пекерни гузвайди ина, Эльвиназ амзавайди я. Эльвиназ са гъвечӀи ам ава хьи, за Эльвиназ, пара бажарагълу гада я ман. Ам чи я ман гьана кӀвалахзава. Сад милкъа, ада за гьакӀ лагьана, абуру и кис къахчузва ман, сад милкъа кана винелай экъечӀзава лугьуз хьи, театрдиз ам сад милкъа яд шей я. Театр герек чанлу хуьруьг я. Вучиз лагьайтӀа и сад лагьай фикир лугьудамаз, кьвед лагьай са къалуриз хьайитӀа, уже вун маса жуьре къвервай я ман. А гаф ва уже фонограмма хьиз къалур хъижедач. Пара бажарагълу я. Аялар пара заз хуш къвезвайди я. Сад милкъа, вичиз лагьана за, и цӀарина акъатун ава ман, гьакӀа гьар са гафунизни ам гана кӀанда хьи, артух гафарни кӀандач, театрлу сегьнедиз акъатна, за сивел та гаф лагьана жедач. За абуруз къимет гузвайди я, пара бажарагълу аялар ава ана Макьулд хуьре. Лап хъсан. Пара, пара. Эльвин вични пара бажарагълу актёр. Фаик муаллим, и алатай сеферда за Видад муаллимдихъ галаз ихтилатар авур береда, жи музыка вилик тухун патакай Видад муаллимди теклиф гана хьи, лагьана хьи, са чӀавара фестивалар ийизвай тир лагьана, гьа къенин чна инал тӀвар кьур Dostluğumuz Birliktedir тӀвар алай фестивал тӀварни кьуна гьахьтин. Фестивал тахьана са 20 йисалай пара яни? Пара, лап пара. Лап пара я. 30 йисаз мукьва жеда, яни? 30 йисаз. Игила гьахьтин са фестивал 25 йис, 100 фаиз. Гьахьтин фестивал къалуртӀа хъсан тушни? Вучиз хъсан туш? Театрдивай инициатива къалур жедани гьахьтин фестивал туькӀуьрниз? Заз, месела, гьизатда фестивалар ава, не, заз чиз ку, фестивал хтана заз, аман ада Эмир я. Низами йисуз чи уьлкведа чӀехида, жанаб президент Низами Генжевидин йис я. Низами Генжевидин йис я. Ва театрдиз ихьтин стимулар ганва. Шазни, мици саризни зун Бакуда фестивалра хьанвайди я. Чи театрдиз дипломар, бахшишар, гьикьван чаз агалкьунар хьанва. Ва Бакуда авай актёрри, режиссёрри тамашайла, лагьана хьи, пара гуьзел, пара жамаатсуз коллектив ава лагьана, агалкьунар ава. Ва чазни ихьтин даветар хквезва, эверунар хквезва. Не им цӀи хтанва, апрель вацра 30-даз, Низами Генжевидин 880 лагьай йис тамам жезвай чукуна. Чазни эверун атанва Бакудиз, актёрлар кӀвализ хьи, Сенсиз тӀвар алай бедии къираат, шиир формада лугьузвай. Фаик муаллим, и сенсиз хъсандиз кваз лезги чӀалаз элкъуьрнава Ризван муаллимди. Ам заз журналдани ганва. Ахпа гьадан патав чна нотарни ганва, Юзеир Гьажибеева кхьена гьа манидин. Романс. Романс. Гьам гьа нотарал лезги чӀалаз эциг хъувуна пара аяр лугьуз жезва. ГьакӀ са касди гьам лугьуз гьазур ава. Чи рушари, мугъенни рушар авач, за вугун, кӀелрай. Ам гьазур ама, хъсан жедач. Хура, ида вуч кӀанзава? Им сенсиз тӀвар алай, и романсдин тӀвар я, муьжуьд тӀама. Им бедии къираат я, шиир. Гьавурда шиир кӀанзава. Гьада Низамидин эсерар лезги чӀалал элкъуьрна, абурни хейлин авазва. За аниз икӀ заявка ганва, дуьз лугьузва ваз. Са эсер урус чӀалал. Садни лезги чӀалал. Сад, ина эсас ида магьит, ина азербайжан чӀал ава, гьавурда кӀанзава. Вич, и адахъ, ида, амма эсил девлет чӀалал я има. Зун гьавурда кӀанзава. За адаз Гьажи Исмаиловаз хагьишна. Са эсерни лезги чӀал хьурай ма. За адаз хагьишна урус чӀал къачун за. Адаз ижаза. Садрани хагьиш хьая, лезги чӀални къачу сад. За лугьуз. Авуна, аватӀа хъсан. Вучиз лагьайтӀа адан эсерар парабур лезги чӀалал элкъуьрна. Ваз аваз ада лезги чӀалал. Заз аваз, за там вес гвазва. Аваз. За адаз и къар зен за телефонар гвазва. Актёр Гьажи Исмаилов чида мад свез? Яхун тем, пара агал. Куьнар ава, чида, чида. Актёр. Гьада галаз садни Азерпаша Нямет. Ида чи Азербайжан театр хадимлериди седр я, милли театрди бедии регьбер, директор я исятда. Идан чӀехиди гьам я ада, за и ана кьве актёр галаз иштирак ийидайвал я. Вучиз лагьайтӀа лезги театрди Москвада хьайитӀани за Москвадиз тухузвайбур. Бакудиз хьайитӀани тухузва. Вири чкада пис хъсан зун актёр. Лап хъсан. И фестивалдин ихтилатдал хквен хъийин чун. За лугьузва хьи, театрда ва туькӀуьр жедани гьахьтин фестивал, чна инал къейд авур? Лезги манидин фестивал лагьана. Заз ама пара регьят. Вучиз лагьайтӀа за шаз театр аялрин вилералди. Ам акуна. Еке. Камран муаллим, тапарар такуй, тапарар такуй. Ругуд мектебда 500-ал кьван аял атана, эвел чна кьилдик машкъер тухвана. Тамашни чинебириз, килигни чинебириз, вуч галатӀа кьван. Вун чӀалахъ хьухь. Пара еке коллективар гъана мектебри. Ахирда 200 кьван аялди екун концертда. 200 аялди за медалар гана. Пара хъсан хьана. 200 аялди сад лагьай чка кьуна медалар. Са касни чӀалахъ жезвай мектебди им вуч я лагьана. Мектеб директорриз икьван ва призар гана за. Гьар мектебдиз иштиракна лугьуз. Сад лагьай чка садазни ганач за. Вири сад лагьай чкадиз лайих тир. Гьакьван бажарагълу айдар авай. Акъатна сегьнеда залда чка амачиз, залда чка амачиз. Диде, бала, диде, бала, ваха. Чилерал ацукьна гьакӀ тамашдай. За им шаз авуна. Валлагь, и пандемиядилай вилик. 2019-да Бакуда зун атайбуруз квез акуна я а театр. Хтана за гьам хъувурда. Инал. Ва сразу гуд тин, иридаз тин за ина кьве къуз гьам хъувуна. Екун концерт гана за ада. Сайтара, ваз аялар хъфиз, хъфиз, гьакьван бажарагълу. Заз и ансамбль за икӀ. Чи ана исятда ансамблар ала Шагьдагъ, Къайи Булах, Шагьнабат, ибур ресми райондин ансамблар я. Къерехра авай ансамблар пара ава, хуьрера пара ава, гьар хуьре сад авазва. За вахъ ама, и пара регьят я заз ама. Вучиз лагьайтӀа заз а имканар вири авазва ина. Гуьлсуьна, хиве кьазва чи и пандемия куьтягь хьайидалай кьулухъ гьам ийида лагьана. Хиве кьада. За ваз хиве кьазва хьи за ваз. Адан са тӀимил кьван ихьтин ам ава, и куьчедал алай инсанар пара пад хьайила, ина стулар, абур, чаз чиз хьи ина. Чавай ама гатуз ахъа гьавадални ийиз жеда, пара аяр жеда. Гьавадал авун пара хъсан я. Вучиз лагьайтӀа мейданда гьазур хьана ава майданда. За квез гаф гузва хьи, ина и пара инсан жеда, са тӀимил кьван гьатдач. Цуьруьвилер жеда, зун ци ацукьнач, за ци хьанач, чилерал ацукьна, са тӀимил кьван гьуьрметсизвалди. Еке севияда за, чи чӀехибуру, райондин чӀехибуру ава, гьар гьалда заз абуру ижаза гудайди, амма пара хъсан фикир я. За лугьуда чи чӀехибуруз, райондин кӀелериз, чӀехибуруз за лугьуда, ам чаз гьар гьалда абуру чаз ваъ лугьудай туш. Чаз ам пара хъсан кӀвалах я. Жамаатди гьам килигда, гьам истирагьатда, гьам музыкантарни, мугъанниярни чи халкьдиз чир жеда, цӀийи. Ихьтин са шей ава, абур фестивалдиз ихьтин шартӀ эцигна кӀанзава хьи, фестивалдиз анжах цӀийи мани гваз атана кӀанзава. ЦӀийи мани гваз, садаз ван твада. Ван твада. ШартӀар, шартӀар чир. ШартӀар гьахьтин шартӀар эцигна кӀанзава. Лап хъсан, пара хъсан жеда. Пара гуьзел. Заз вири имканар ава ада ийида. Заз вири аппаратура алазва, заз вири формаяр кӀан хьайитӀа, формаяр алукӀда, вири имканар ава майданда, ацукьда, стуларни галаз авай эциг жеда. Даже чун икӀа са гъвечӀи ихьтин комиссия хьтинди авуна, къимет гудайвал, гьаман кӀанзава, гьаман кӀанзава, пара еке са ихьтин, за, и месэла чира. АкӀ Фаик муаллим, аквазвани, жи ихтилатдал кьве месэладал чун разивилиз атана, сад лагьайди, и групп ина гьазур туькӀуьрна, аниз тӀам гуда лагьана, ийида лагьана, кьвед лагьайди и фестивал суьгьбет ийида лагьана. АкӀ хьайила, Аллагьди рехъ гайитӀа, чун фад-фад акуна кӀанда хьи, ихьтин фикирар гьикӀ кьилиз акъудиз жедайвал чара. Фаик муаллим, и жи ихтилатни пара яргъи чун тийин, жемятдини вахт пара къачун тийин. Заз чизва, квезни вахт авай туш, акъвазнавайди, машгъалаяр авайди, кӀвалахар, крар пара ава. АкӀ хьайила заз квез пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагьди квелай рази хьурай. Куьне ийизвай крар вири жи халкь патал я, жи халкьдин меденият хкажун патал я. АкӀ хьайила, чун фад-фад акуна кӀанда хьи, цӀийи идеяяр, цӀийи фикирар чавай кьилиз акъудиз жедайвал. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал, пара кьван сагърай. Пара кьван сагърай, Камран муаллим. Чи театр рикӀел хкана, чи ансамблар рикӀел хкана, вун ихьтин кӀвалахриз къугъвена къвезва, къвезватӀа, вун пара саде инсан я, вун пара чи халкь кӀанзавай, чи девлет кӀанзавай, чи меденият кӀанзавай, хару сенят кӀанзавай инсан я хьи вун, чна ваз баркалла лугьузва, чна ваз чухсагъул лугьузва хьи, вун ихьтин фикиррал къвезва, фикирар сагъ хьуй. Сагърай, Фаик муаллим. Играми Алам ТВ-дихъ яб акалзавайбур, къенин гунуг чна идалди акьалтӀарзава, чун квехъ галаз шад хабаррин, хуш кӀвалахрин суракьдалди чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал. Дидедин чӀал, къагьриман чӀал, Шарвилидин мегьманан чӀал. Вал раханай Гьажи Давуд, зи рикӀ женни валай къакъуд. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал. Вун лезгидин вилин нене, дидедин чӀал, вун зи халкьдин руьгьдин бине, дидедин чӀал, вун зи хайи рикӀе маса, дидедин чӀал, вун ватандин кукӀуш кьакьан, вун зи яйлах, вун зи булах, вун зи даях, вун зи дамах. Вун зи яйлах, вун зи булах, Вун зи даях, вун зи тамам. Бала илгьам къачузва за, валди дуьнья кьатӀузва за. Валай илгьам къачузва за, валди дуьнья кьатӀузва за.